بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. درت هاد الفيديو باش نجاوب على بعض الإخوان اللي كيهضروا على لا سيتياسيون دو باساج. قبل من هاد الشيء بغيت نجاوب الأخ خويا MF. عطوني الأسماء الله يرضي عليكم باش نتكلم معاكم هكا بصفة رسمية الله يرضي عليكم. قال لي واش نديرو شي جروب في الواتساب. مرحبا، مكاين حتى شي مشكل. الأخت الثانية زينب، الله يرضي عليك، بغيت غير نعرف لا سيتياسيون دو باساج بالنسبة لأن شابيتر. ماشي كل شابيتر ديرولو لا سيتياسيون دو باساج، لا، غادي تعطيك ان باساج من الشابيتر. داكوغ، وخا درت معاكم شابيتر 1 ولا شابيتر 2 وشابيتر 2 قالت لكم من شابيتر 1 شابيتر 6، راه خصكم تقراو لو رومون كامل. داكوغ، باش ما تسعولوش على الاستاذ. مستحيل يخدم معاك لي 12 شابيتر باش نكونوا واضحين. راه كيفاش نخدموا لا سيتياسيون دو باساج؟ راه مستحيل نعطيك لا سيتياسيون دو باساج شابيتر كامل، نعطيك دي زيدين، نعطيك اي حاجه بغيتي، ولكن راه لا سي كوا لا سيتياسيون دو باساج؟ هي لا كيسيون الثانيه في الريجيونال كيعطيونا. لا كيسيون الاولى هي لو طابلو، لا كيسيون الثانيه لا سيتياسيون دو باساج. دونك سي واحد لا كيسيون لي اوبليغاتوار. الوغ هنا بغيت نشرحها، راني مازال ما لونسيتهاش في البلوغ، ولكن قبل راني كنكتب فيها اون ميم طون كندير لا فيديو. Alors, la situation du passage. Parmi les questions la plus répandues, on trouve la situation du passage. Comme vous le savez, l'examen français se compose d'un extrait minimum de 3 heures programmées. Canal la boîte à merveille, Antigone et le dernier jour d'un condamné. La deuxième question qui se pose automatiquement est la situation du passage. Alors, la situation de passage, elle a 3 façons. Il existe 3 types de réponses à cette question. Il a maintenant la première. Si on vous demande la situation du passage par rapport aux événements précédents. Pardon. Alors, aux événements précédents. D'accord? Alors, ici, dans ce cas, on doit citer la scène. Il a été demandé situer le passage aux événements précédents. C'est la question. Dans ce cas, on doit citer la scène. Il a quand Antigone ou là le chapitre. Le chapitre pour ce qu'on a la boîte à merveille. D'où le passage est extrait. Mais si on se souvient pas exactement, c'est pas la peine de le citer. Mais si tu cites un chapitre faux, tu perdras les points de cette question. Alors, ce passage est situé dans le chapitre 2 ou 3 ou 6 ou 9. ما تعطينيش النيميرو ديال الشابيتر، حيت الا خطأتي في النيميرو ديال الشابيتر مشات لك البوان. D'accord? Alors, ما نسيتيش لو باساج بلو نيميرو ديال الشابيتر. Ce qu'il faut، انا درتها هنايا بالزرق. Ce qu'il faut citer est les événements juste avant l'extrait. Et ne citez pas l'œuvre en général et sa date d'écriture. D'accord? Donc seulement les événements précédents, c'est-à-dire qui déclenchent avec le passage. Les جايين les événements هذاك الشيء علاش كنقول لكم قراو les chapitres باش تعرفوا les événements اللي قبل. Donc les événements précédents qui déclenchent le passage اللي تعطالك. ما غاديش يعطيك الشابيتر كامل، غادي يعطيك ان باساج. غنذكروا لو باساج، ان باساج هذا واحد التكست من الشابيتر. سي كلير؟ هذه قلنا لا بروميير. سي اون فو دوموند لا سيتوياسيون دو باساج بار رابور aux événements précédents. الى طرحوا السؤال بطريقه اخرى، لا دوزيام لا سيتوياسيون دو باساج بار رابور à l'œuvre. شنو كيقول لك في لا دوزيام كيسيون؟ situer le passage par rapport à l'œuvre. Alors dans ce cas, c'est le contraire du premier type. Ici on doit citer le cadre de l'œuvre dans le passage et extrait sans citer les événements précédents. Donc هنا غادي نديرو غير le cadre. C'est-à-dire, et c'est le cas le plus facile. Donc le plus facile, par exemple, si on a un extrait de la boîte à merveille, la situation sera: le passage est extrait de la boîte à merveille, un roman autobiographique écrit par Ahmed Sfrioui en 1952 et publié en 1954. Il traite des phénomènes sociaux marocains en époque de la colonisation française. Alors, ça, c'est un exemple. C'est un exemple. D'accord? Alors, ما تاخدوش بعين الاعتبار بأنه هذا هو الجواب. C'est la réponse. Non, c'est seulement un exemple. C'est clair?
Alors, si on passe sur la situation du passage, troisième question. Qui restituer le passage. D'accord? Alors, il y a restituer le passage, ça, c'est ce qu'on appelle une question piège. Là, on a affaire à une question piège et c'est la plus importante. Dans ce cas, on doit situer le passage par rapport à l'œuvre et aussi par rapport aux événements précédents pour garantir la note. Par exemple, l'extrait, pardon, parce que je m'excuse, مازال كنكتب فيه دونك كاين des fautes d'orthographe غادي نصاوبهم ولكن غير بغيت نفهم en cas هذه urgent les bras. Alors pour garantir la note par exemple. Là, on dit par exemple, l'extrait est tiré de la boîte à merveilles. D'accord? Écrite en. Donc, on dit la date d'Yali. Après, on cite les événements. D'accord? Donc, il y a dit, la question, les questions de piège. Est-ce que c'est clair? Donc, je répète rapidement. Donc, la question de trois façons. Trois types. La première, il a mené la situation du passage par rapport aux événements précédents. D'accord? Et là, il faut citer les événements juste avant l'extrait. Il y a les les وقعت avant l'extrait. On me dit le numéro du chapitre. الله يخليكم. Il a le numéro du chapitre. ودرتو غلط مشات لك la question, مشات لك le point وخا دير les événements قبل. D'accord? C'est clair? La deuxième, si on me demande la situation du passage par rapport à l'œuvre, la question 2, situer le passage par rapport à l'œuvre. Donc, dans ce cas, c'est le contraire du premier type. Ici, on doit citer le cadre dans le passage, extrait sans citer les événements précédents. Exemple. Le passage extrait de la boîte à merveilles, un roman autobiographique écrit par Ahmed Sfrewi en 1952, etc. C'est clair? Très bien. La situation de passage numéro 3. Il est la question numéro 3. Situer le passage point barre. Safi. Ou سكتوا. هذه هنا خصنا نرد البال. Donc خصني ندير le cadre ديالي. Donc situer le passage par rapport à l'œuvre et par rapport aux événements précédents. Donc dire l'œuvre d'Yali, c'est-à-dire l'extrait est tiré de la boîte à merveilles, du roman La boîte à merveilles et écrit, d'accord, après نعطي التاريخ وقتاش كتبات ديال من أحمد الصفراوي. Après je cite les événements. C'est clair? Alors نتمنى باش ما نطولش لا فيديو نتمنى نكون جاوبت على هذوك لي كيسيون. غير باش نقول لك انني غادي نديرو لا سيتوياسيون دو باساج دو شاك شابيتر راه مستحيل لان شنو هو لا سيتوياسيون شنو هو ان باساج راه لو باساج وهذاك ليكستري اللي يعطيوك من الشابيتر. داكوغ راه ماشي الشابيتر كامل راه مستحيل يعطيوك الشابيتر كامل. غادي نعطي بحال افكار اساسيه ديال لي شابيتر كاملين باش تاخذوهم وتعرفوا لي زيفينمون تعرفوا الاحداث شنو وقعت. داكوغ الوغ غي بغيت بالنسبه اللي قال لي نديروا واحد الجروب في الواتساب. مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. غادي نخدم غاديش نخدموا في الواتساب، غادي نخدموا على هاد لابليكاسيون. غادي نلوح لكم تيليشارجيوها عندكم ونديروا واحد الجروب ونخدموا فيها اللي بغيتو. المهم نديروا ان جروب في هاد باسكو هاد الواتساب عامر بزاف ومن الاحسن نديروا هاد لابليكاسيون هادي حتى هي مزيانه بحال الواتساب. داكوغ ونبقاو نخدموا بها كلشي. اي واحد خدا لابليكاسيون تيليشارجيها وصيفط لي لانفيتاسيون باش ناكسبتي عندي وندير لي نون ديالهم واي حاجه نلونسيها في اليوتيوب ونلونسيها في البلوغ ونلونسيها هنايا في هاد لابليكاسيون حيت هي اللي عندي فيها البروغرام كامل.
داكوغ. الوغ نتمنى ما نكونش طولت لا فيديو، ونتمنى نكون جاوبتكم على لي كيستيون كاملين. ميرسي، à la prochaine فيديو ان شاء الله. شكرا.